Helo, a diolch am ymuno â ni i ddarganfod mwy am Brentisiaethau GIG Cymru. Mae llawer o gamsyniadau ynglyn â gwneud prentisiaeth. Yn y cyflwyniad hwn, byddwn yn esbonio i chi sut beth yw prentisiaeth mewn gwirionedd, a pham y dylech ystyried prentisiaeth wrth gynllunio'ch gyrfa. Mae prentisiaethau'n cyfuno hyfforddiant ymarferol mewn gwaith ac elfen o astudio. Fel prentis, byddwch yn gweithio ochr yn ochr â staff profiadol gan ddatblygu sgiliau sy'n benodol i'r swydd. Byddwch yn ennill cyflog, hyd yn oed pan ar wyliau, a byddwch yn cynyddu'ch gallu i ennill mwy o gyflog. Byddwch yn cael amser i astudio, yn cael pecyn cymorth llawn beth bynnag f'o'ch anghenion, ac yn cael y cyfle i symud ymlaen drwy lefelau prentisiaeth gwahanol. Rwan bod gennych chi well syniad o beth yw prentisiaeth. Gawn ni weld allwn ni herio rhai o'r camsyniadau cyffredin sy'n ymwneud â phrentisiaethau. Dyma rai camsyniadau cyffredin. Dim ond ar gyfer pobl ifanc a rhai sy'n gadael yr ysgol maen nhw. Nid ydyn nhw'n arwain at gymwysterau da. Maen nhw'n ymwneud â gwaith gorfforol neu waith ar dwylo'n unig. Mewn gwirionedd, nid yw'r rhain yn wir, felly gadewch i ni ddarganfod ychydig yn rhagor. Mae prentisiaethau ar gyfer pobl ifanc. Anghywir. Nid yw prentisiaethau'n gyfyngedig i bobl ifanc yn unig. Er bod rhai prentisiaethau ar gyfer ymgeiswyr 16 i 24 oed yn unig, nid yw bob prentisiaeth wedi'i chyfyngu i bobl mewn categori oedran penodol. Yr unig amod yw eich bod dros 16 oed. Ond o nid ar gyfer y rhai sy'n gadael yr ysgol yn unig mae prentisiaethau? Anghywir. Mae cyfleoedd prentisiaeth ar gael i bobl ar bob cam o'i gyrfa. P'un ydych yn dechrau ar eich gyrfa, yn chwilio am newid gyrfa neu i'ch sgilio, neu'n chwilio am swydd newydd, mae cyfleoedd i bawb. Mae hi hefyd yn bwysig nodi bod cyfleoedd gwych i bobl ifanc sy'n edrych i drosglwyddo o'r ysgol, coleg neu brifysgol i fyd gwaith, heb fynd i addysg uwch yn llawn amser. Hefyd, mae'n brentisiaethau i'r rhai sy'n ddi-waith neu sydd wedi cymryd seibiant gyrfa ac yn chwilio am gyfle neu sialens newydd yn ogystal â phobl sy'n edrych i newid gyrfa. Mae'r sawl sy'n cael eu cyflogi ar hyn o bryd, ond sy'n edrych i gynyddu lefelau sgiliau yn gallu dilyn prentisiaeth hefyd. Mae prentisiaethau ar gyfer pobl sydd ag ychydig o gymwysterau yn unig. Anghywir. Nid yr ystafell ddosbarth yw'r unig le i ddysgu, ac felly does dim ots p'un eich bod wedi gadael yr ysgol heb lawer o gymwysterau, neu eich bod yn meddu ar nifer helaeth o gymwysterau, tygau neu uwch. P'un ydych newydd orffen yn y coleg neu wedi graddio, mae yna lefel brentisiaeth i chi. Mae prentisiaethau ar gyfer pobl sydd eisiau ymgymryd â swyddi corfforol neu lafuriol fel adeiladwaith. Anghywir. Mae ystod eang o brentisiaethau ar draws GIG Cymru. Gall yr rhain gynnwys rolau ymarferol, ond fe allan nhw amrywio o wasanaethau corfforaethol i rolau clinigol. Mae gan bob bwrdd iechyd ac ymddiriedolaeth iechyd wahanol fathau o brentisiaethau, ac fe allan nhw gynnig yr rhain ar adegau gwahanol yn ystod y flwyddyn. Cofiwch gadw llygad ar ein gwefannau cymdeithasol am ragor o fanylion. Dim ond prentisiaethau lefel sylfaen sydd ar gael. Anghywir. Mae'r gwahanol lefelau o brentisiaethau yn dibynnu ar y rolau sydd ar gael ar draws y byrdau iechyd a'r ymddiriedolaethau o fewn GIG Cymru. Maent ar gyfer dechreuwyr newydd a gweithwyr presennol. Nid yw prentisiaethau'n arwain at gymwysterau da. Anghywir. Bydd prentisiaethau'n dechrau ar lefel 2 a 3 ac yn esgyn i lefel 6, sy'n cyfateb i radd. Ar hyn o bryd yng Nghymru, mae prentisiaethau gradd ar gael mewn galwedigaethau TGEch neu ddigidol, peirianneg a gweith cynhyrchu uwch. Mae prentisiaethau'r un fath ym mhobman. Anghywir. Mae gan bob bwrdd ac ymddiriedolaeth iechyd o fewn GIG Cymru gynlluniau prentisiaeth gwahanol. O'r herwydd, gall y meini prawf recriwtio a'r gweithdrefnau hysbysebu amrywio. Enghraifft, ar gyfer rhai rolau efallai bydd angen set penodol o gymwysterau, ond efallai na fydd angen set penodol o gymwysterau ar gyfer rhai eraill. Yna o ran hysbysebu, gall rhai byrdau iechyd ac ymddiriedolaethau hysbysebu rolau'n flynyddol, tra bydd eraill yn gwneud hynny fel bo'r angen yn seiliedig ar eu hanghenion gwasanaeth. I gael gwybodaeth am y gwahanol gynlluniau, ewch i wefannau byrdau iechyd ac ymddiriedolaethau GIG Cymru. I ddarganfod rhagor am brentisiaethau, ewch i lyfrgell sgiliau tre gyrfa.
Dyma'r adeilad a ddangosir yn y cylch oren. Cliciwch arno i'w gyrchu. Mae yna lu o adnoddau ar gael, gan gynnwys dolenni i fyrddau iechyd ac ymddiriedolaethau GIG Cymru, felly gwnewch yn siŵr eich bod yn cael golwg arno. Yn olaf, dyma rai dolenni i wefannau defnyddiol ac i dre gyrfa. Diolch am ymuno a phob dymuniad da.